Ту, ни да шаттым. Көке, жанек бетіме түкірді. Тимур, қойшы ал, кішкентай ғой. Енді кішкентайым деп, білгенін істей берсің бе? Сен үлкен емессің бе, ал ол әлі кішкентай. Сен жанекке қарағанда ақылдырақ, күштірексің, нағыз ер жігітсің. Естідің бе? Мен сеннен күштірекпін, мен батырмын. Ал сен бок мұрынсың. Қабая, біраз уақыт алатын түрі бар. Көке, мен көмектесейін. Мен үлкенмін ғой. Ал сен аяқтың астына оратылмай. Ары жүр. Жанни қайда? Көке, мынау не? Охо, мынауың бал-балтас қой. Көке, мынау тағы бастады. Елдің айтуынша, осындай бал-балды айналып өтсең, ақылын кіріп, есе етсесің. Сен боқ мұрынға бұл әдіс көмектеспейді. Үй, қап, сеніме. Көке! Жанек! Қайдасыңдар? Хей, бақмұрын! Айқайлама! Айқайлама деймін! Мен бақмұрын емес, батырмын! Әрине, нағыз батарсың! Мынаны көкем көрсе қой. Сонда мен көкеме қалай оралам? Нағыз батыр үшін ол түктемес. Рас па? Жақсы ендеше. Ол үшін не істеуім керек? Ерлік жасауым керек. А, иә, шынымен. Қандай ерлік? Батырдың ерлігін, ақымақ. Нәссіған! Ал жәрек, батырдың ерлігі қайды екен? Тез арада тындырып тастайын оны. Жолың болсын, батырым! Қайда бет алдың? Ерлік жасайтын жер іздеп жүрмін. Менімен жүрім. Алы байдақармен айқасуға бара жатырмын. Нағыз батырдың ерлігі сол жерде сыналады. Расақ. Тек мен жақында ғана батыр атанып ем. Тәжірибем аз дегендей. Саспай-ақ қой. Батырға керектің бәрін өзім үйретем. Бәрекелді. Рахмет. Ептілік те қажет. Батырға сәттілік серік бол керек. Батыр күшті болуы тиіс. Батыр шайқа салдында ұйқысын қандырып алуы тиіс. Әлгі айды қаршы, өте қорқынышты ма? Өте! Үңгірінен шыққан сайын аузынан от шашып ауылдарды өртейді. Қойды отармен бірақ жұта салады. Бұл бәлекет кішіні де аямайды. Кәрлігіне де қарамайды. Ең сұлу қыздарды да ұрлайтын осы жөнде.
Айдахар мен алсам деп қанша батыр мерт болды. Жетейін деп қалдық. Ар қарай, жаяу барамыз. Қане, демеп жіберші. Батыр, басқаларға тірек болу керек. Әр дайым, басқаларды қамын ойнау керек. Дымың шығарма, құбышық осыманда болу тиіс. Тыныш, батыр дабысын сездірмеу керек. Қолыңды беду. Бұл жерге ойнау жоқ. Ауылы ады құдаған. Ой-бай! Ой! Сен кімсің? Мен қайда қап. Қойшы! Сен үлкен, әрі қорқынышты болуын керек еді ғой. Жоқ, мені қысым батты, тұрпатты. Сен ауылдарды өртеп, отар қойды жеп, қыздарды ұрлайсың. Мен? Е? Жоқ. Қалайша жоқ. Мені ауыл өте алмайды, ет жемейді, өз қалыңдығын сиеді. Ал мынау не? Бұл менікі бақса. Мына пайдалы бөртпе атты құянды, мына дөңгеленген қуаныс атты қызанақты өсіреді. Зегенге тәтті. Рахмет. Жібер менің досымда, жалмауыз. Тоқтай тұрыңыз. Не болды? Мынау бір түрлі айдақар екен. Көзіме сенер емеспін. Ол түкте қорқынышты емес екен. Не? Қарасаңызшы, көрмей тұрмысыз? Көріп тұрмын. Сатқынды көріп тұрмын. Әй сен, шекпе-шекке шық қане. Ал сен, жоғалт көзіңді, су жүрек. Тоқта қане, әй құмы жоқ. Қойыңыз, қойыңызшы. Тоқта қане, әй құмы жоқ. Тоқта, әй тоқта қане. Әй, құбыржоқ, тұқта! Тұқтай тұрыңызшы, ол мейірімді, ауылдарды өртемейді, ешкімді де ренжітпейді. Ренжітпесе қайтайын, айдақардың аты айдақар. Бірақ ол жақсы айдақар ғой. Жақсы айдақар, өлі айдақар. Өлі керек емес, одан да қияр жеген. Жоғал! Ағы? Мәссаған, мәссаған. Мәссаған, мәссаған. Кеме оған? Басыңды алап, атақты батыр атанан. Апатай. Иттің баласы. Мен айтты ғой, ауырады құлаған. Тартарам оныңда, шек сұрын неме. Кешір. Тұздық қадыз адам айт. Ақыры ерлік жасау қолымнан келмеді. Неге? Меніңше нағыз ерлік жасадың. Қандай? Сен ана дәрменсіз әпендіні қорғап қалдың. Ол ерлік пе? Мен ғой, мен.
Мінекі дайын болды. Ал жігіттер, кеттік. Көке, айтқаныңыз рас екен. Мен аздап есейдім. Ал Жанникше? Ал Жанникке әлі ерте.